Allah Muhammad sallallahu ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Kana min ni'matin fa min Allah. Bismillahirrahmanirrahim. La yasrifu su'a ila Allah. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'asmi syai'un fil ardi wa la fis sama'i wa huwas sami'ul alim. Kepada Allah kami ucapkan terima kasih kepada seluruh yang jauh datang ke bumi untuk memperhatikan masyarakat Banten. Saya cerita, saya kelahiran asli Muntung, anaknya Bu Haji Khadijah yang ari-arinya dibuang di Kalimalang. Buka masker. Hari ini masyarakat kami banyak yang empangnya belum dibayar. Kalimalangnya diurus. Mana orang Muntung? Mana orang Keronjo? Pakai rok aja kalau nggak mau berani di sini. Sementara dari Lampung, dari Tangerang, dari Bekasi, dari Makassar hadir. Mana masyarakat Keronjo? Pakai rok ya, pakai lipstik, orang baik. Ya, jadi nanti kalau ada kedua kalinya, ya, para kepala desa mencalonkan diri yang sekarang mendukung PIK, yang dulu nggak punya mobil, sekarang mobilnya 4 Pak. Nah, kirinya 4. Sementara masyarakat Muntung nih, ini wakil masyarakat yang empangnya pada diurusin, belum dibayar. Kalimalangnya untuk apa? Sirkulasi air itu diurus. Jadi sekali lagi, kalau untuk masyarakat Keronjo, dari Jenggot, Muntung, Keronjo, Pasirian, dan sekitarnya, kalau mereka akan calon kedua kali, jangan dicoblos. Betul? Jangan dicoblos. Karena mereka, ya, mereka itu jangan-jangan sekarang yang diurus empang, yang diurus sawah, nanti kampung kita, desa kita, rumah kita yang diurus tanpa dibayar. Ya, nih orang-orang Muntung nih, empangnya belum dibayar, Masya Allah. Tunah, kemana pengajian yang dulu minta dukungan masyarakat hari ini? Pakai rok, pakai listrik. Mana BPD-nya? Mana MUI, ulama, kok masyarakat yang hari ini diam? Mereka masuk angin. Mereka dikasih duit, recehan. Mana ketorongnya Muntung hebat? Muntung hebat mana Muntung? Ternyata dikasih uang recehan, melempam. Mana juaranya? Mana orang yang Muntung katanya hebat? Orang-orang dia hebat. Nih, Tugu Bandeng, Tugu apa? Udah, nanti nggak ada lagi di Muntung, nggak ada lagi di Keronjo, karena lautnya kena apa lagi? Empangnya diurus, palingnya diurus. Bagaimana? Sekali lagi saya pesan, kalau mereka yang kedua kali mau calon, jangan dicoblos. Itu PKI, itu pengkhianat. Ini sengaja datang jauh dari Lampung, Pak. Pernah saya hari-harinya dibuang di Kalimalang. Orang saya orang Muntung, Pak. Jogat sama nilai itu. Ya, jogat. Keronjo itu pakai banyak bencong yang membela PIK, membela Agwan. Ya, sekali lagi kepada masyarakat Muntung, masyarakat Keronjo, kepada yang hadir hari ini dari mana-mana, kami ucapkan terima kasih. Mudah-mudahan hari ini Anda menjadikan amal yang luar biasa. Mudah-mudahan kita dikumpulkan oleh Allah di surganya Allah dalam sadar. Allahumma as'alukal huda wa tuqa wal afafa wal ghina. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.